Аԥсны абыргцәа рхеилак аилатәара аартуа уи ахантәаҩы Аполлон Думаа иазгәеиҭеит, ареспубликаҿы иҟоу актәи аҭагылазаашьа угәы шунархьуа. Убри аан иҳәеит дара хықәкыла рнапы злаку аԥсуара аиқәырхара шакәу. Апрокурор иусгьы, асуд иусгьы ҳара иаҳусӡам, ҳара иаҳусу аԥсуара, ауааԥсыра иаҽанрааӡара, апартиақәа ани иоума, ари иоума, арӷьарахь иҟоу роума, армарахь иҟоу роума, урҭ ҳрыдгыланы ҳцәажәогьы акәӡам, ажәытә аахысгьы абыргцәа аиаша акәын ирҳәоз, армарахь иҟазгьы, арӷьарахь иҟазгьы уи акәӡам, дад, ииашоу абри ауп ҳәа, абри амҩа шәанылҳәан ирарҳәон. Ахрик Аҩӡба ирбаандаҩра азҵаара далацәажәо Аполлон Думаа иазгәеиҭеит, уи аҭыԥ иқәызҵо азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа шракәу. Аҩӡба иус акәым, алхрақәа рус, Верховный суд ҳәа иҟоу ирыӡбеит, аригь рзымӡбо иҟоума? Раион цыԥхьаӡа абраҟа ахадацәа шәаҟами, ҳара иаҳусу, ҳауаажәлар еиҿагыланы, абас имеиқәԥо, имеисуа аҭынчымҩа иқәзарц абриоуп. Ҳара иаҳусу, ҳазлацәажәараны ҳаҟоугьы абриоуп. Абыргцәа рхеилак алахәылацәа иазгәарҭеит ақырҭқәеи ҳареи ҳаиҭанеиааиуа амал еицҳарҳауа аҟынӡа аамҭа шымааиц макьана. 37-тәи ашықәсқәа раан, 20-тәи ашәышықәса раан иқәырхон еиӷьыз, инаралукааша иҟоу аиҳабыра, аҵара змаз ауаа аӡә даанрыжьуамызт, иқәырхон рызегьы. Иахьагьы уаҵәгьы изышьҭаз уи акәын, аԥсуаа дырҭахымызт, аха идгьыл акәын ирҭахыз. 80, 90 шықәса амацәаз ҳҭакны ҳрымоуп, ҳзымцаҳәцаҳәӡо ҳрымоуп иахьагьы уажәы. Аинаалара закәи, макьана ҳара аинырнаалара ҳабжьаны ус егьҳамаӡам, иара ҳабжьаларгьы ҟалаӡом ҳәа исыԥхьаӡоит сара сыхәҭак ала. Абыргцәа иазгәарҭеит дарбанызаалак азакәан аилагара азин шимам. Абри даара иакәымк ҟалеит, даара сара ҳқыҭа дзатәу, иара уажә дахьынхогьы иан уа, нас иаб уа дынхуан, абра Гәымсҭа, уигьы Аҟәа араион, ҳа ҳраион ауп, уа рыҩны стәахьан, сгылахьан. Даара, даара аҭаацәара бзиа ракәын, аха абри аҷкәын абас иҟаиҵаз даара сгәы иалсыз са сакәым, дара Аҩӡаа издыруа ахацәа бзиақәа исарҳәеит, ҳаишьеит, даара иакәым ҳзиуит абас ихцәажәо. Аилатәараҿы излацәажәоз азҵаарақәа рзы зегьы гәаанагарак иазнеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.